Assalamualaikum. Ya, cuaca di siang hari ini hujannya cukup deras guys ya. Ya, ini angin kencang ya. Anginnya kencang sampai pohon nasib ini. Daun pisangnya ya. Ya, cukup deras ini ya. Cuaca hujan cukup deras ya, berlokasi di Desa Bumberjo ya, Kecamatan Tawangsari, Kabupaten Jepara ya, Jawa Tengah. Oke, hujannya cukup deras dengan dibarengi dengan angin kencang ya. Oke, semoga aman-aman aja ya, aman terkendali, semoga tidak ada bencana yang lebih parah ya. Oke, terima kasih banyak, salam sukses dan salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.